Федора Ивановна туһунан биир дойдулаахтарыттан ураты дьон үчүгэйдик билбэтэ буолуо. Улуу тойуксут, оһуохайдьыт, үҥкүү туруорааччы Сергей Афанасьевич Зиверев-Кыыл Уолун холоонноох доҕоро, кэргэнэ, айар үлэтигэр көмөлөһөөччүтэ буолан, 27 сыл бииргэ олорбута. Сэттэ оҕону төрөппүтэ, улаатыннартаабыта даҕаны ураты суолталаах. Федора Ивановна аҕатынан Күндээдэ араҥастааҕа. Федоров Иван Федорович быарынан ыалдьан биэс ынчатыгар өлбүт, Ийэтэ Федорова Анастасия Петровна Сүлэттэн кэлэн кийиит буолбут. Кинилэр уон оҕоломмуттар. Дьиктитэ баар, бачча элбэх оҕоттон суос-соҕотох Хөдүөрэ ордубут. Ол аата Зверевка анаан кэргэттэрин Настаалаах Хөдүөрэни Айыыһыт хотун былаҕайга былдьаттарбакка харыстаатаҕа. Ийэтэ соҕотох кыыһыгар Сөдүөрэҕэ олорон 12 сааһыгар өлбүт, уҥуоҕа Бэдьээҥкэй быһыттааҕар көтөҕүллүбүт. Сөдүөрэ оҕо сааһа Араҥастаахха ааспыта. Киэҥ хонуулардаах, алаастардаах, булда-аһа хойуута, билигин да аттааҕы сатыыны барытын тоҕуорутар. Былыр манна Мандай кинээс сэттэ үһү сүөһүлэнэн байан-тайан олорбута үһү. 1945 сыллаахха Сөдүөрэ олорор ыанньыксыттыыр Сайдыы холкуоска ыһыах ыспыттар. Манна аатырар Сибиэрэптэрин аан бастаан көрбүт. Бу ыһыах кэнниттэн салгыы Араҥастаахха буолбут, онно барбыттар. Зверев Араҥастаахха оһуокай тылын эппитин дьон олус сөхпүттэр, хайҕаабыттар. Манна этэр тылын ууһа, эгэлгэлээх хоһооно, куолаһын кэрэтэ Сөдүөрэ кыыс сүрэҕэр сүппэттик сөҥмүтэ. Ол күһүнүгэр Сөдүөрэ сурук туппута: «Кэргэммиттэн арахсан турабын, холбоһуох» диэн. Сөдүөрэ сөбүлэспит. Ити 1946 сыллаахха эбит. Үөрэхтээх аймахтара бопсо сатаабыттар, саастаах киһиэхэ тахсаҕын диэн. Сөдүөрэ санаатыгар үчүгэй, биллиилээх киһиттэн оҕолонуон баҕарара. Кини ахтыытыгар этэр: «Оҕолонор сыалтан кэргэн тахсыбытым. Дьэ, баҕар, онтон араҕыстын, бырахтын даҕаны, оҕо миэхэ хаалыахтаах, оҕону бэйэм иитиэхтээхпин дии саныырым» диэн. Оттон Сергей Афанасьевич оччолорго биэһэнчэтэ эбит. Оттон Сөдүөрэ сүүрбэччэлээҕэ. Алта кылаас үөрэхтээх кыыс оччолорго элбэх үөрэх буоллаҕа, суруксут гынаарыллаҕа дии. Холбоһоот Ыгыаттаҕа көһөн кэлбиттэр. 1946 сыл сайыныгар иккиэн Дьокуускайдыыллар. Сергей Афанасьевич Саха театрыгар Ньургун Боотур операҕа, Сир симэх балетка консультанныыр, Тарас Павлович Местниковтаахха олорон Сергей Афанасьевич Улуу Москва туһунан тойук поэматын бастакы харатын кумааҕыга түһэрбиттэрэ. Саас сойдуларга төннүбүттэр. Ол кэлин Бэдьээҥкэй быһыттааҕар дьиэ туттан олохсуйбуттар. Сэттэ оҕо манна төрөөбүттэр. Федора Ивановна төһө да элбэх оҕолоох, түбүктээх ыал олоҕунан олордор, өйө-санаата суруйар үлэтигэр тардыста сылдьара. Сорох күн уруккуларын устан үрүҥэр таһаараллара. Улахан айымньыларын хас да варианнаан оҥороллоро. Түүн күнүс сэттэ оҕо көрүүтэ күүтэн турара. Оҕонньор уоһа аһыллыбытын кэмигэр орто дойдуну умнан туран умсугуйан туран үлэлиирэ. Туойан этэн иһэрэ. Тугу да көтүппэккэ суһалла суруллан иһиэхтээҕэ. Ыы кырбас оҕолор, сүөһү дьиэ көрүүтэ. Кыраһыын лаампа имик самгуота. Аны мэһэйдээбэтиннэр диэн киэһэ оҕолор утуйбуттарын кэннэ суруйаллар эбит. Ардыгар түүн үөһэ ууннаран «Наадалаах тылбын буллум, суруйа оҕус» диэн утуйа сытар киһини уһугуннарара. Арыт Һөдүөрэ наһаа аһылайан «Чэ, сарсыарда, сарсыарда» диэн баран кыайан уһуктубакка утуйан хаалара. Оннук гынан Улуу Москва туһунан тойугу, Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхону, Айхал эйиэхэ Аар тайҕа поэма тойугу, Оргуһуохтаах кыыһы уонна да атыттары суруйталаабыттара. Федора Ивановна суруйбут бастакы харатыттан биллиилээх литератордар бэчээккэ бэлэмнииллэрэ. Инньэ гынан Федора Ивановна Федорова аата киллэриллибэтэх түбэлтэлэрэ элбэх. Сааһынан даҕатынан, талаанынан, билиитинэн-көрүүтүнэн да Һөдүөрү ытыктыы толло үөрэнэн мөккүспэт этэ. Мэлдьи да оҕолорун дьарыйбатар, оҕолоро киниттэн толлор этилэр. Ол гынан баран ачаалатар ачаалаппат оҕолордоох эбит. Оҕолор син киһи-хара буолан, сиэйэннэн, элгээйиннэн, тойбохойунан үөрэммиттэр. Дьиктитэ баар Сергей Зверев икки кэргэниттэн оҕолоро бары үөрэҕи ылынымтыа эбиттэр. Федора Ивановна оҕолорун бары манна дьиэлэригэр төрөөбүттэрэ диэн боппуруостайдык кэпсиир. Оттон биһиги билиҥҥи кэм оҕолоро истэрбитигэр сэттэ оҕону биир да балыыһата, роддома суох оҕолонор бэйэтэ туспа хорсун быһыы буоллаҕа. Ийэтин көмөтүнэн барытын бэйэтэ эрдэттэн бэлэмниирэ, уутун оргутара, отун тэлгиирэ. Аан бастаан төгүл күөх окко төкүнүс гына түспүт. Төгүл Сергеевич Хабаровскайдааҕы культура институт бүтэрэн саха национальнай инструменнарынан дьарыктаммыт. Оттон Күөгэйээнэ Сергеевна төрүүр тутуу инженера. Билигин пенсияҕа олорор. Биир уол оҕолоох, сиэннээх. Туйаарыма Сергеевна икки үрдүк үөрэхтээх Свердловскайдааҕы юридическай институту бүтэрбитэ. Куораттааҕы народнай суутка Верховнай суутка судьуйанан үлэлээбит. Юстиция туйгуна. Илья Зверев поэт, журналист, саха тыла үөрэхтээх, икки кинигэлээх. Хомойуох иһин, эдэр сааһыгар эрдэ Букин сириттэн барбыта. Хэмэн Сергеевич география учуутала, оскуола дириэктэрэ. Сиэмэкэ Сергеевич инженер-конструктор, техническэй наука кандидата, тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун главнай конструкторынан үлэлээбитэ. Дьэ онтон сэттис оҕоннон саамай кыра мурун бүөтэ Марина Сергеевна үрдүк категориялаах терапевт-быраас, биир кыыс оҕолоох. Федора Ивановна ахтар: «Биһиги эһэргэйдиин сүүрбэһэттэ сыл олорбуппут, дьадаҥы соҕус этибит. Дьиэтигэр-уотугар көмөлөһөр этэ, эр киһи быһыытынан отун-маһын булара, Үксүн булдунан иитэлээбитэ. Ол саҕана Бэдьээҥкэйгэ олордохпут дии уонна биирин үксүн үлэлииргэ айарга чуумпу соҕустаах буолуо диэн. Дэриэбинэҕэ олордоххуна ити киһи аралдьытар, бу киһи бутуйар. Ыйыт да ыйыт, мээри да мээри буолаллар. Онтон айа суруйа олорон уостан аралдьыйан хаалаҕын диирэ. 1975 сыллаахха Ленин орденнаах Элгээйи совхоз Ыгыаттаҕа дьиэ тутан биэрбитигэр Бэдьээҥкэй Быһыттааҕыттан көһөн киирбиттэр. 1973 сыллаахха Сергей Афанасьевич бу орто дойдуттан барар. 1982 сыллаахха олорор дьиэлэрэ умайан хаалар. Онтон кэлин 1919 сыллаахха Элгээйи сопхуос иккиһин дьиэ тутан биэрбитигэр Федора Ивановна уонча сыл соҕотоҕун олорбута. Оҕонньорун сүүс сааһын туолар үбүлүөйүгэр дылы Ыгыаттатыгар олоруон баҕарбыта да, илии-атах ыарыыта бэрт буолан, кыайан соҕотоҕун олоруо суох буолан, 70 сааһын ааһыыта куоракка оҕолоругар көспүтэ. Ордук сөбүлээн кыыһыгар Күөгэйээнэҕэ олорон, 2011 сыл сайын бу орто дойдуттан барбыта. Көмүс уҥуоҕа Улуу Туймаада ытык буоругар хараллыбыта. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун иккис олоҕо, уруккутун курдук, дириҥ, баай ис хоһоонноохтук, айымньылаахтык ааспыта. Федора Ивановна Федорова аата Сергей Зверев айар үлэтин, олоҕун 30 сыллаах олугун кытта быһаччы ситимнээх. Кини туһунан хаһан эрэ анаан-минээн үөрэтиэхтэрэ, чинчийиэхтэрэ, суруйуохтара турдаҕа. Федора Ивановна саха улуу киһитин үйэтитиигэ үлэтэ сөптөөх сыанабылы ылыаҕа. Туппукка диримни сиэтистээн.